Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ hk'a biˇ g'a chehˇ ve, yaꞈ nyi gaˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh tuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma Muˉlaˍ leh Muˉlaˍ leh hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ caˬ leh ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍ vaiˉ liꞈ hpu cuˇ yiˍ ve shaˍ laꞈ ma hpehꞈ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui Philippi mvuhˇmiˬ hk'aw lo ve cuˇ yiˍ online hk'aw lo te leh PhD henˇ chehˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ lawn peuˬ teˇ taw hk'aw lo henˇ k'ai chehˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ liꞈ maˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yehˬ k'a kanˉ te-a, teˇ pawˆ k'awꞈ bon kanˉ te-a, te laˬ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ piˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ shaˍ laꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ciˇ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, nawˉ nu lo chehˇ ve uˉ a roˍ leh dawˬ ehˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, committee teˇ hpaˍ ceˇ e naweh nawˇ hk'a peˍ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Committee teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ k'o, maˇ awˬ ve awˬ maˇ laˬ gaˬ ve maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ g'a ve teˇ hpaˍ coˇ caˇ laˬ laˇ sheˍ. Committee teˇ hpaˍ ceˇ e naweh nawˇ hk'a peˍ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawˉ nu lo cawˬ ve uˉ a roˍ ve yehˬ k'a hk'aw shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve htaꞈ 3 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ laˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a peuˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ biˇ chehˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ htaꞈ te leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ nyi lehˬ, 23 nyi teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ leh oˇ teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ awˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ tiˉ k'o, a shu yawˇ ve hk'aˇ a shu yawˇ awˬ moˍ te leh awˬ chiˇ pehˍ piˇ-a leh, hpu taˇ teˇ hpaˍ g'awˇ-a leh te keu-a ve htaꞈ te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'oˆ leh awˬ vuiˬ hpehꞈ ve law le. Chi pa taw ha lehˬ ha k'a te tcuh gaˇ ve pa taw awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh, yehˬ hk'aw lo aˉ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ moˍ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ maˇ ca g'awˇ la-oˬ. Lehˬ shiˉ nyi choˬ kaˬ lo hpu taˇ keu kuiˬ lo teˇ pawˆ tiˉ, choˬ kaˬ lo ceh haꞈ yuˬ leh oˇ hpu taˇ caˇ laˇ g'awˇ kuiˬ lo ceh oˇ ceh keu piˇ leh oˇ ceh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ pon ngaˬ hui tanˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'oˆ a laˇ k'o shiˍ-a leh teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ-a leh, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te-o ve, k'o ngaˬ hui hkehˉ chaw kuˬ-a ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te caˍ-o ve, ngaˬ hui keu-a ve hpu taˇ chi-a yuˬ leh awˬ hk'a leh, choˬ kaˬ lo awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ te hpoˆ te-a leh awˬ hk'a leh bon chiˇ mvuh-a leh teˇ geh caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha ve hk'e le tanˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ taˇ ve k'oˆ ve naˇ, ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve awˬ pon tanˇ ve teˇ maˬ leh ngaˬ hui bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve nyiˇ maˬ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui pawehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ heˆ tanˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o teˇ hk'awꞈ le te laˬ jaw meuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e laꞈ meuˇ te ve chaw teˇ hpaˍ, miˇ chaw teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ tanˬ leh awˬ hk'a leh guˉ piˇ hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui te puiˉ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui te tanˇ gaˇ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo, naˆ soˉ pawˍ te gaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve le. K'o k'o hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a te leh nyi ma hk'aw dawˇ sha ve hk'e le te sheˍ. Hk'aˬ nyi maˬ hk'aˬ nyi maˬ tehꞈ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, vaꞈ hu g'aˇ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, vaꞈ tanˇ laˇ ve le pawehˇ chi awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui huiˍ hkaˇ lo chehˇ ve, uˉ saiˉ taˇ luˬ na leh dawˇ leˬ ve yehˬ k'a kaꞈ vaꞈ teˇ hkeh, oˇ ngaˬ hui shiˉ lo hk'a peˍ ve beˇ leˬ leh hehˉ leˬ ve yehˬ k'a kaꞈ vaꞈ teˇ hkeh, chi hk'e te tanˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˉ k'aꞈ hu-a ve nuˇ hu-a ve pa taw, awˉ k'aꞈ taˇ gaˇ nuˇ taˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ tawˍ le. G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ taw ngaˬ hui hu taˍ ve ceˇ teˇ hpaˍ tanˇ gaˇ kaꞈ tanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te ca taˇ shiˍ teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ g'a keu sheˍ ve k'o, awˬ puˍ cawˇ geh caˇ laˇ piˇ-a leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ hk'a lehˬ lehˬ ve awˬ yanˇ k'o, jawꞈ peuˬ ve k'o, kuˬ a laˇ k'o, ciˉ cawˬ kanˉ te ca taˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, caˬ naˇ shiˍ teˇ hpaˍ tanˇ keu laˇ chehˇ ve teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui heh hk'aw cawˬ ve, ngaˬ hui hko hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh tanˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui hpu ceh tiˉ ca leh awˬ kaˍ awˬ nu maˇ te le. Tcuh hk'aw ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ vuiˬ tanˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le cawˬ, hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve chi 22 nyi le, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ yawˬ kaˬ lo tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'oˆ, caˬ shiˍ maˇ k'oˆ, caˬ hk'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu ca g'a ve pa taw le, hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 23 nyi htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui tanˇ hpehꞈ luˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'aˆ hk'aw te leh yehˬ hk'aw te shaw a k'o, ca g'awˆ la k'o, maˇ piˇ a k'o, maˇ hpehꞈ piˇ a k'o, piˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ vuiˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ le. Teˇ hinˉ piˇ g'a kaꞈ teˇ hinˉ le, ngaˇ hinˉ piˇ g'a kaꞈ ngaˇ hinˉ le, teˇ meunˍ piˇ g'a maˇ k'oˆ, teˇ shehˉ piˇ g'a maˇ k'oˆ, 10 shehˉ leh awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ nyiˉ maˇ baˆ maˇ fawˆ le, maˇ hpanˍ, maˇ hpanˍ toˆ naˉ, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'o k'o, chi ve awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te laˬ chehˇ ve pa taw leh, 20 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi, oˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ le, oˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ 20 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ leh 8 naˍ riˍ ve awˬ kaˍ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn henˇ ve, le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le hk'e te laˬ chehˇ ve hk'e te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ te leh 8 naˍ riˍ ve awˬ kaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ haˉ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ, yehˬ k'a awˬ lawn maˍ laˇ tuˬ doˆ Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi, 21 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh cawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn awˬ tanˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ, Shaˍ ma lonˉ na lawˇ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ haˉ ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˇ nyi gaˬ k'o bon yehˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ leh laˇ ceuˬ ve gu cawˇ ve pa taw, nyiˇ haˉ ceh tiˉ ngaˬ hui te leh, hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, 23 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui committee lonˉ jehˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, a suhˉ teˇ shiˉ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ kui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˉ cawˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, niˬ maˉ ceh tiˉ kaꞈ bon yehˬ hk'aw biˇ a ve le. K'o, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ tuˬ sheˍ naˉ. Chi pa taw, ngaˬ hui niˬ maˉ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ kaꞈ caˇ tuˬ ve k'o, hkehˉ chaw kaꞈ caˍ piˇ tuˬ ve pa taw le, ngaˬ hui dawˇ nyi shawˍ nyi leh tanˇ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh hk'e le, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ la tuˬ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha anˇ tuˬ te laˇ tuˬ ha lehˬ ha k'a, kaꞈ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le le, shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ a tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ le, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui 23 nyi teˇ shiˉ a, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui Tachalet TLBBS le, Tachalet Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh caˇ oˇ te taˉ ve, niˬ maˉ ciˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ yaˇ te aˉ leh mvuhˇ paˆ awˬ pa k'ai a ve le, Shaˍ lonˉ maw mawˬ le htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tanˇ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ bon yehˬ awˬ paˇ awˬ kui lo kaꞈ ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ a ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hk'aw ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve committee lonˉ jehˬ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve committee lonˉ jehˬ daꞈ ve cawˬ leh 25 nyi mvuhˇ hpeuꞈ aꞈ te leh 26, 27, 28 nyi gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le hk'awꞈ zuh liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hk'awꞈ zuh liꞈ hpu henˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ teˇ oˇ shiˉ nyi aꞈ maˇ cawˇ leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ shiˉ nyi aꞈ maˇ cawˇ. Chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'awꞈ zuh liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ te caˍ ve awˬ vuiˬ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Caˇ hpfuhˇ yuˬ keu caˇ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ g'aˇ ve hiˉ hiˉ teˇ poˍ ve hiˉ te leh keu caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hpawˇ lo te caˍ te taw ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ ma na dawˇ le yawˇ awˬ hoˉ te leh leuˆ yuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ g'a ga te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ k'o ngaˬ hui a te caˍ te taw ve teˇ hpaˍ chi ceˇ caˬ awˬ hpawˇ lo awˬ vuiˬ yuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui keu laˇ ve hiˉ hiˉ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ te caˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ponˬ la ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tanˇ cawˬ taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui KLBA hpawˇ lo kaꞈ le teˇ ha nyiˇ chi ngaˇ shehˉ hk'e naˍ maˇ shuˍ le ngaˬ hui tanˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ laˇ-oˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ ngaˇ chi shehˉ baˆ jehˇ shawˍ hpfuhˍ laˇ ve keu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ loˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, suh veuˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ shaˍ maˍ lonˉ naˍ lonˉ bon laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, hpu tanˇ lonˉ awˬ hk'aw ngaˇ chi shehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ piˇ-a ve pa taw, yawˇ ve hpu tanˇ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ ha shehˉ ngaˬ hui piˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ k'awꞈ yawˇ committee lonˉ jehˬ daꞈ ve baˆ jehˇ shawehˇ ve kaꞈ, maˇ lawꞈ-a ve pa taw ga laˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ngaˇ chi shehˉ k'awꞈ piˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ leh yawˇ hui lawˬ laˇ ve cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ chi ngaˇ shehˉ keu piˇ taˍ peuˬ ve chi pa taw, awˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, hpu tanˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ha suhˍ chi ngaˇ shehˉ hk'e ngaˬ hui keu piˇ taˍ peuˬ. Aˬ htuˇ shiˉ nyi-a maˇ shawˍ le. Aˬ hpu tanˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te keu piˇ chehˇ ve yoˬ, ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le, htiˍ veˍ chi ve kaꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ taˇ aˉ suh htaˇ yuˬ-a ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui g'aꞈ nyiˇ shiˍ k'awꞈ shaˍ ve yoˬ le. Nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ k'ai cawˇ yaˇ ehˉ suh htaˇ ku henˇ kuiˬ lo teh tuˬ ve yoˬ le. K'o teˇ shiˍ k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ zuhꞈ liꞈ hpu leh chaw suhˍ hiˉ g'a gaˬ laˇ k'o, nawˬ maˇ bon yehˬ chi ngaˇ haiˬ ceh tiˉ dawˇ ve pa taw, oˇ hkaˉ ma lo teh piˇ kaꞈ leh mawˇ awˬ hkawˇ tcuhˉ piˇ leh mawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ve chi awˬ hk'aw leh hiˉ chi ngaˇ lehˬ maꞈ ve htiˍ veˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ shaˍ ve awˬ k'ai k'awˇ chi hiˉ lehˬ maꞈ ve le. K'awˇ chi hiˉ lehˬ maꞈ ve chi aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ maˬ shaˍ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui htaiˇ hpu keu laˇ ve teˇ hpaˍ, hehˆ paˍ hpu keu laˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, htaiˇ hpu g'a vuiˬ ve, hehˆ paˍ hpu g'a vuiˬ ve teˇ hpaˍ hpawˇ lo piˇ k'ai leh awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui aˬ miˍ g'euˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hoiˍ la ve pa taw, aˬ miˍ g'aꞈ pa keu laˬ chehˇ pa taw, chi teˇ shiˉ ba lehˬ ngaˬ hui mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui hkaˉ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tcuhˉ keu k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ le, teˇ nyaˇ shehˉ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, chi teˇ ceuˬ caˇ maˇ g'a, yehˇ maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ laˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ chi nyiˇ ha pa gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui Christmas pawehˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve cawˬ taˍ ve le. Oˇ ve awˬ pa maˇ oˇ suh hk'aw lo le, a nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ oˇ a loˍ shehˍ teˇ g'aˇ tanˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui hpu tanˇ g'a maˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chi hk'awꞈ a loˍ shehˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui mawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tiˉ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, oˇ te caꞈ te taw ve a maˇ shawˍ leh laꞈ shawˍ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ le, awˬ ha shehˉ k'ai ve te caꞈ te taw ve k'o, aˬ laˬ hk'e nyiˇ ha shehˉ maˇ yehˇ kaꞈ maˇ caˇ g'a naˉ. Oˇ k'o Christmas ha lehˬ bon hkawˇ maˍ pawehˇ awˬ baˬ ve ceh le cawˬ hk'aw maˇ heˆ. Oˇ ve kaꞈ i jaˇ ve shehˉ ha shehˉ hk'e ngaˬ hui g'a yehˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw bon chiˇ mvuh kuiˬ lo kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon jaˇ ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ sheˍ chehˇ ve yoˬ, yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ciˇ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve htaꞈ kaꞈ, kuiˬ chaw kehˉ chaw htaꞈ tanˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ bon yehˬ hpehˇ htaˇ piˇ haˉ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shehˆ teˇ pawˆ tiˉ keu piˇ a k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ leh, bon chiˇ mvuh teˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ tiˉ hpu tanˇ tanˇ a k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon tanˇ tuˬ luˬ tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ chi teˇ hkui taˍ taˍ leh ngaˬ hui taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui November ha pa 21 shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ yanˇ ngaˬ hui taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu leh, LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ bon lawˬ peuˬ htaˇ leh, chi caˬ hkawˉ yehˬ k'a ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve ka naˉ 13. chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ jawˇmawˇ htaꞈ co piˇ sheˍ. Nawˬ lawˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ naˆ hoꞈ leh awˬ hui maˇ mawˬ laˇ, mawˬ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ co piˇ, yaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo oˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yaꞈ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hkiˇ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ co piˇ sheˍ. Dawˇ sha ve awˬ bon nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ g'euˆ baˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ co piˇ, yaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo oˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍtiˆmehˍ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ htaꞈ co piˇ sheˍ. Nawˬ ve co ha htaiˍ hkawˇ ve laˇ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'euˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ co piˇ, yaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo oˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ k'aˇ meuˇ liꞈ 101 taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'aˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 411 maˬ, naˍ baꞈ 411 maˬ awˬ lawn lonˉ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ te te leh hkawꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10, ka naˆ ehˉ 14 te leh 17 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon nawˬ hpui lawˇ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ nawˬ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ tawˍ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na sha ve k'a muiˬ hkawˇ k'a piˇ, miˬguiˬ awˬ ceuˬ k'awehˇ lo hk'a gaˬ chiˇ mvuh piˇ. Laꞈ tsuhˇ g'uiˬ leh chaw chehˇ kuiˬ co awˬ hk'aw lo, hpaˇ taˍ ve hk'aˇ htaˇ kaꞈ k'a muiˬ piˇ. Mawˇ k'aw hk'aw k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ k'a leh, yawˇ htaꞈ co co k'a chiˇ mvuh piˇ mvuh piˇ. Chaw maˇ ve htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve chi lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh yawˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ yoˬ. Yaˍkoˆ ve jawˇmawˇ htaꞈ kuˬ leh ha lehˬ piˇ. Na sha ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh chiˇ mvuh. Htaꞈ po hkawˇ yuˬ leh yawˇ htaꞈ k'a muiˬ. Mawˇ k'aw hk'aw k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ k'a leh, yawˇ htaꞈ co co k'a chiˇ mvuh piˇ mvuh piˇ. Chaw maˇ ve htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve chi lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na sha ve k'a muiˬ hkawˇ k'a piˇ. Miˬguiˬ awˬ ceuˬ k'awehˇ lo hk'a gaˬ chiˇ mvuh piˇ. Laꞈ tsuhˇ g'uiˬ leh chaw chehˇ kuiˬ co awˬ hk'aw lo, hpaˇ taˍ ve hk'aˇ htaˇ kaꞈ k'a muiˬ piˇ. yawˇ htaꞈ co co k'a chiˇ mvuh piˇ. Chaw maˇ ve yawˇ htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˬ yawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve chi lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ nyiˇ a hkawꞈ chi htaꞈ teˇ geh tuꞈ k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ha laˬ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˬ ve. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi teˇ yanˇ le le nawˬ g'awˬ shehˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˉ lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ k'awꞈ te tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loˍ la leh, bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ hpawnˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˇ loˍ la leh bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve, k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ toꞈ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ uiˍ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh le yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ toꞈ chi ceh maˇ heˆ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ toꞈ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ toꞈ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ shuˉ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 4. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 4. Nawˬ g'a bvuhꞈ taˍ tuˬ ve tawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 16. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 16. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ leh kawˆ cheˇ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ ve pa taw, ngaˬ ve meuˇ g'uiˬ naˇ naˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve awˬ to nuˉ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkui sheh htawˇ hkui htiˇ poˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh law taˍ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw ma, miˬ naˆ ma, shaˉ hpaˇ la hpaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve awˬ bon te laˇ tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehꞈ la-oˬ. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, G'uiˬsha geh jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon k'aw jaw lo jiˇ loꞈ la chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ, kanˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui g'a k'oˆ yaꞈ g'a taw g'a yaw yaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'e nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ jawˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ Saˍ laꞈ ma Moˉraˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ piˇ-oˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ sheˍ. Pa vaˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ lo Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo PhD g'a henˇ chehˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ lawn pawˆ teˇ taw g'a henˇ k'ai chehˇ ve leh, liꞈ g'a bvuhꞈ tuˬ awˬ pon g'a te chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ yehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to lehˬ laˬ tuˬ ve 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi gaˬ laˇ ve k'o, a shaꞈ kaꞈ 49 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. 49 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 49 hk'awꞈ g'a biˇ la ve awˬ nyi awˬ yanˇ te leh 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a htaˇ kaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ ve pa taw, henˇ tuˬ cawˬ ve liꞈ htaꞈ hk'a lehˬ henˇ peuˬ g'a tuˬ leh, g'a te tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, g'a e g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ 50 hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ leh, yehˬ k'a taˍ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve laꞈ sheh teˇ nyi le teˇ yanˇ le yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui hk'a gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai taˉ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ cawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi k'o, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ce suh tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ma mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ, maꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ, teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hk'aw lo te laˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve a hkaw-anˬ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ cawˇ ve leh maˇ daꞈ ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve hk'e, cawˇ ve leh daꞈ ve uiˍ la daꞈ la cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ iˉ kaˆ pfuhˍ laˇ ve hk'e le uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, kuˬ hk'anˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ, shoꞈ shaꞈ kuiˬ peuˬ taˆ kuiˬ, luˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shehˉ ponˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh kuˬ hk'anˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ law leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ i k'ai yawˇ k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ te lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ yawˇ hui hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ shehˆ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ zuhꞈ kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve leh hk'awꞈ zuhꞈ liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ, မြို့နယ် awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon tcuhˉ peuˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le le kaꞈ, awˬ chaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon gu teh leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui venˇ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw meuˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve chehˇ taˍ ve kanˉ te chehˇ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ naꞈ leh, bon nyi shinˉ nyi gaˬ k'o cawˬ kaˬ lo hpuˇ naˍ mawˬ naꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yaˇ kawehˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ suhˆ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, shinˉ nyi gaˬ ve k'o cawˬ kaˬ lo hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ leh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ leh yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'oˬ htaˇ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ NGO hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi htaꞈ awˬ puiˉ te leh taˇ kaˬ te caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ceˇ hu caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve teˇ hpaˍ, liꞈ maˍ ve maˍ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh a shu yawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve htaꞈ taˍ teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a hu laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ ve k'o, ponˬ laˬ ve a maˇ shuˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ yehˬ le le hk'a dehꞈ ca g'a g'aꞈ g'a leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ hu leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ ve, bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve, maˇ laˬ gaˬ ve kaꞈ cawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve, yehˬ k'a dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve htaꞈ taˍ leh uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ peuˬ k'ai piˇ lawˬ ve hk'e, venˇbaˆ kaꞈ haˆ haˆ peuˬ k'ai leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa veu laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ awˬ baˬ hk'a gaˬ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve henˇ paˍ jawˬ ma shawˉ paˍ shawˉ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve pa taw, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ, gaˬ la sheˍ teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ henˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ leh kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te chehˇ taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yaꞈ kanˉ te maˇ k'oˆ, awˬ moˍ ve kanˉ te maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ te leh kanˉ te ve maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ awˬ bon gaˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ haˍ yaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ ve baˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ g'a te yaꞈ taˍ ve pa taw, nyi ma hk'aw hk'anˇ leh kehˇ leh dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon ca dawˇ maˇ pawˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh k'ai piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ geh lo nawˬ chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ tanˇ htoˇ le leh diˉ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hpiˇ oˉ na di le. Yaꞈ nyi 13 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. 13 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ yawˇ liꞈ g'a henˇ ve liꞈ awˬ tanˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ uiˍ la chehˇ ve leh yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o loˍ ve awˬ bon awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ leh, daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh 13 hk'awꞈ biˇ ve leh 14 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ nyi ma ehˉ kaꞈ teˇ ha pa biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa biˇ ve te leh 20 ha pa tehꞈ teˇ hk'awꞈ biˇ la leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ ha pa biˇ peuˬ ve yawˇ ve awˬ nyi ma ehˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ miˇ Shaˍ ma Noˉraˍ yawˇ awˬ to kaꞈ 54 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 54 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'a leh yehˇ laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 54 hk'awꞈ biˇ leh 55 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve, teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve teˇ hpaˍ htawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 54 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 55 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon leh, awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ zuh ha pehˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ chi awˬ meh maˇ hto laˇ g'a htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw yaw chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, choˬ kaˬ lo hk'a mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaw chehˇ ve, lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ tawˆ la kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh ha lehˬ a k'a bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va leh peun leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh le naˍ baˬ 268 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh le naˍ baˬ 268, yawˬ hawˉ paˍ a ciˉ shehˍ laˇ-oˆ. Awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ leh awˬ leh meuˇ aˬ miˍ htaꞈ ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ, Saˍ laꞈ ma dawˬ mvuhˇ ra leh htaꞈ bon hkawˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Chehˇ chehˇ leh 11 ha pa hk'aw lo gaˬ la-oˬ law le. Hk'aˬ maw maˇ g'a chehˇ-oˬ, 1 ha pa hpaˆ ehˍ 2024 peu-eˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ law le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, shaˍ lonˉ shaˍ ma lonˉ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leh naˍ tehꞈ dawˇ nyi ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Haˍbaˍkuˆ liꞈ teˇ k'uˉ ma hk'a peu-eˬ ve htaꞈ leh reflect, mehˆ g'uiˉ htawnˍ nyi ve hk'e le htawnˍ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ shehˆ maˍ ceh tiˉ cawˬ le. Maˇ maˇ-oˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve, dawˇ nyi leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve kaꞈ law sheˍ tehꞈ le, စောင့်ပါ le. Please wait. Law sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ le. G'a law ve k'oˆ ve chi a shu teˇ g'aˇ te gaˇ le nawˬ hui a? Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ law gaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve le, awˬ kaˍ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a dawˇ law chehˇ ve kaꞈ, iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ law. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le iˉ kaˆ shiˉ jaw ve yoˬ. Dawˇ law jaw ve deˇ deˇ yoˬ le. Yaˇ nehˬ hk'e k'o kaꞈ, haꞈ hkawˇ yaw piˇ-a ve k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve dawˇ law ve kaꞈ zuhꞈ teˇ mawˇ le, dawˇ law aˉ taˍ-oˬ. A leh a shu kaꞈ hpaˍ jaw ve deˇ deˇ law. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ la naˍ, hk'awꞈ laˇ ve oˇ ve kaꞈ haꞈ aˬ maˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, mvuhˇ-e ve yoˬ le. Dawˇ nyi ve naˉ. Hk'e k'o g'a law ve oˇ ve chi a shu kaꞈ law jaw ve pa taw leh, ngaˬ kaˇ jaw ve liꞈ hkawehˉ teˇ pfuhꞈ yaꞈ awˬ k'a ve naˍ, စောင့်ရတဲ့အလုပ်က ဆိုးဆုံး၊ ကြင်နာမယ်ဆို အချိန်မီမယ်လေ ပြောပါလား k'oˆ a mawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ cawˬ le. Maˇ law gaˇ, haꞈ k'oˆ k'o haˆ k'oˆ a laˇ-oˬ k'oˆ ve le. ဒီကစောင့်နေသူ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ a shaꞈ teꞈ k'awꞈ kaꞈ, ngaˬ hui g'a dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Law sheˍ. Ngaˬ yaꞈ g'awˬ lo liꞈ henˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi laiˉ kaˇ toˇ ciˇ daꞈ, laiˉ kaˇ toˇ ciˇ ve, g'awˬ buiˆ ciˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'e mehˆ teˇ miˬ hk'oˆ chi hiˉ taˍ laˬ ve kaˇ naꞈ baꞈ nyi ve k'awꞈ chi suh suh awˇ chi ngaˇ ve laiˉ kaˇ le, bon lawˬ-e tuˬ, venˇ hk'aw k'ai tuˬ, k'awꞈ gaˬ la k'o g'awˬ hiˉ daꞈ ciˇ ve, g'awˬ buiˆ daꞈ ciˇ ve maˇ dawˇ k'o k'awꞈ caꞈ ciˇ yaˇ laˇ shawˍ le. G'a law ve teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve k'awꞈ law ve hpehꞈ bawˬ jaˇ chi teˇ ceuˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ chi teˇ hkui ရွှေကမ္ဘာ hotel leh oˇ ရှေးဆောင်ဘဏ် teˇ hk'aˇ ရုပ်ရှင်ရုံ le awˬ ha nyi kuiˬ cawˬ. Awˬ hk'aw ehˉ chi k'oˆ ve laꞈ sheh g'a hkaˆ keu leh lehꞈ maꞈ veuˬ a ve le. Teˇ g'aˇ le le hpu jaw hehˉ le, g'awˬ buiˆ daꞈ k'o lehꞈ maꞈ veuˬ ve awˬ ha nyi g'a tuˬ awˬ pon, chi beuꞈ teˇ awˬ ha yoˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ naˉ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ a le. Hk'e k'o k'awꞈ dawˇ nawˇ ve g'a law taˉ ve awˬ ceuˬ yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ pa ve ha pa hpfuhˇ law ve teˇ ceuˬ k'awꞈ zuhˬ jaˇ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o awˬ hpawehˇ choˆ lo hpu tanˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaw keu laˇ leh awˬ hpawehˇ choˆ lo gaˬ la htaˇ, ha pa hpfuhˇ g'a ve, ngaˬ taˍ uiˍ la ve chaw hkawˇ nawˇ htaˇ ngaˬ pa ha pa hpfuhˇ awˇ ha ngaˇ chi caˇ laˇ ve, awˇ ha ngaˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˇ chi ngaˇ cawˬ ngaˬ e teˇ chi pun teˇ pun yuˬ teh leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ la ve, hpu tanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ gaˬ la k'o, ha pa hpfuhˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ g'a. Ha pa hpfuhˇ k'awꞈ g'a gaˬ la leh hpu tanˇ gaˬ la k'o, caˇ laˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi law. Hk'awꞈ ve teˇ yehˬ awˬ pa maˇ chehˇ ve le, oˇ ve naˍ baꞈ te piˇ ve le. Hk'e k'o awˬ pa maˇ chehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui k'o ngaˬ pa ha lehˬ bon hkawˇ te toˇ ve k'ai toˇ ve pa taw leh, awˇ chi teˇ yehˬ veuˬ caˇ veuˬ lehꞈ tuˬ maˇ cawˬ taˍ naˍ baꞈ te. Liꞈ k'oˆ lonˉ taˆ leh ha pa hpfuhˇ ca yuˬ k'oꞈ la k'o, chaw teˇ g'aˇ laˬ laˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ baˬ daꞈ hteˇ le. Ha pa hpfuhˇ yuˬ k'oꞈ la g'a lehꞈ awˬ ehˉ dawˇ le yaˇ ehˉ htaˇ, law ve le, dawˇ nawˇ a le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a law taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Haˍbaˍkuˆ ve liꞈ aꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a law taˉ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le, justice, တရားမျှတခြင်း. Awˬ lawn k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ violence, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo le, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'a lehꞈ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve awˬ ceuˬ pehˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'aˇ leh na nyi ve hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 1:2 te leh 4 g'a nyi k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ maw maw tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ tuˬ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve le. Luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a cawˇ zuhˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ ve, law chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ leh na le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve pa taw leh, Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, How long shall I cry for help? Ga laˇ tuˬ ve ngaˬ meh hk'aˬ maw maw g'a hawˬ leh dawˇ law chehˇ tuˬ le, g'a law chehˇ tuˬ le G'uiˬsha-oˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve Haˍbaˍkuˆ lehˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve lawˬ ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha meh maˇ na laˇ-o ve le laˇ, nawˬ maˇ kaˇ-o ve laˇ, hk'e k'oˆ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve tawˇ teˇ hpaˍ yaw chehˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh a mawˬ-o ve le a, a kaˇ-o ve le a naˉ. Awˬ lawn k'o, BC 612 hk'e htaˇ, Haˍbaˍkuˆ yawˇ prophet te ve awˬ co-e htaˇ, chaw chi teˇ moˍ le, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ maˬ hpoꞈ moˍ yawˇ hui htaꞈ g'a caˇ ve tuꞈ hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'aˇ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le meuꞈ leh dawˇ law jaˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ laˬ ve lehˬ, 49 hk'awꞈ biˇ ve shawˉ teˇ nyi k'o, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o, meuˇ ciˇ tuˬ lo teˇ pawehˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ leh le, miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htoꞈ ve maˇ hpuˇ taˇ jaw teˇ co-e yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ ve le, g'a hpuˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ leh g'a hkanˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui a chi hk'e te hkanˍ tcuh laˇ ve le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a ha k'aˉ laˇ-o ve le a. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ, liꞈ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'aw mawˬ. Liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˆ nuˆ a leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, lehˬ maˇ hkawˇ yaw leh, ကိုယ်တော် မပေါ့နဲ့နော်, သား သား ကျနိုင်တယ်နော်. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ taˇ pawˆ mehˍ, nawˬ hpehꞈ lu pawehˇ taˇ te laˇ mehˍ, ngaˬ liꞈ ce laˇ mehˍ, ce teˇ yehˬ maˇ g'aw k'o le. Hk'a dehꞈ a g'aw g'aw te G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ hk'a te mehˍ, ngaˬ liꞈ ce laˇ mehˍ k'awꞈ k'oˆ a ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve haˍ ve teˇ hpaˍ naˉ hk'a k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ awˬ kaˬ lo maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw ve kaꞈ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, အရေးပေါင်းများစွာမှာ လုံးလည်ခြာလိုက် အသက်ရှင်နေရတယ်။ မိသားစုအရေး။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a ve leh yehˇ ve maˇ hawˍ ve awˬ kaˬ awˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw leh, shaˍ dawˇ nyi k'o shaˍ oˉ k'oˍ naˍ ve le. A shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ dawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve caˬ saˍ hkeh bai gaˬ la ve dawˇ nyi jaˇ e leh le. Caˬ saˍ k'oˆ ve hawˆ jaˇ ve ceh tiˉ, yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ mvuh hk'aw kaꞈ oˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ maˇ maw maw le, maˇ gaˬ sheˍ dawˇ kaꞈ meh yawˇ hk'aˇ yawˇ hpfuhˇ e te a laˇ law, caˬ saˍ hkeh bai le, dawˇ nyi jaˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ danˇ teˇ maˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ k'oˆ piˇ ve, yaˇ nehˬ-oˬ, tsaˆ taˇ g'awˆ lehꞈ caˇ mehˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ la mehˍ, awˬ pa awˬ e zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, nawˬ hui maˇ k'awꞈ la ceh ceh, yehˬ shaw kaꞈ tiˉ maˇ haˆ g'a law a ve, g'awˆ lehꞈ g'awˆ caˇ ve taˇ te. Yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ ma-oˬ, g'awˆ lehꞈ g'awˆ caˇ ve taˇ k'oˆ. Ngaˬ hui maˇ g'awˆ lehꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ hpfuhˆ caˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ vuiˬ caˇ ve, g'awˆ lehꞈ g'awˆ caˇ ve taˇ k'oˆ. K'oˆ la ve, po htoˇ a k'awꞈ kawˆ jehˇ ve le. G'awˆ lehꞈ g'awˆ caˇ ve maˇ g'a k'oˆ ceh, hk'a dehꞈ dehꞈ vuiˬ caˇ ve mehˍ k'oˆ la ve le bvuhˇ te leh. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh a mawˬ laˇ-oˬ ve le, a nyi laˇ-oˬ ve le, chi hk'e k'oˆ hk'a chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ tcuhˉ caˬ shiˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ leh bon chiˇ mvuh ve g'aˇ hteꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te lo ngaˬ hui kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve le. Maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ iˉ kaˆ lonˉ leh caˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, g'euꞈ jawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hk'aw k'o teˇ pawˆ ti a ve sha ma teˇ hpaˍ faˆ k'awꞈ caˇ peuˬ leh maˇ cawˬ leh maˇ g'a. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'aw awˬ hk'aw lo meh chi hk'e taw taw ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve pa taw leh, Haˍbaˍkuˆ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ biˇ awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇlaˆ liꞈ awˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw hkui piˇ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ kuˬ hk'aˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ chi ve oˇ shehˇ de lo G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh, chaw chi teˇ moˍ awˬ bon hk'a biˉ k'awꞈ g'a taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve pa taw leh le, အရေးပေါင်းများစွာ ha kuiˬ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ-e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ leuˉ awˬ leuˉ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto a nyi tcuh k'o, k'oˆ a nyi tcuh k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Htaiˇ miˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ ma awˬ nawˬ hk'aˬ ve shaˍ ma chiˆ yaˇ le k'oˆ laˇ ve, shaˍ ma aˉ chiˆ neˬ htaˇ le k'oˆ piˇ le, hk'aˬ ve ceˇ caoˬ yaˇ le k'oˆ laˇ ve le, shaˍ ma chiˆ k'oˆ la le, ngaˬ hk'e nawˉ hpaˇ ceˇ caoˬ yaˇ shaˍ laꞈ lonˉ Fiˉliˇmonˍ ve shaˍ ma chiˆ yaˇ yoˬ k'oˆ piˇ a ve le. Shaˍ ma chiˆ k'oˆ la le, ceˇ caoˬ yaˇ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ shaˍ ma chiˆ yaˇ, nawˉ hpaˇ ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw kaꞈ le stress စိတ်ဖိစီးမှု haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ nyi leuˉ jaˇ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi le depression စိတ်ကျရောဂါ kaꞈ hpehꞈ la vaiˇ jaˇ lawˬ le. Awˬ pon awˬ leuˉ maˇ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'awꞈ piˇ-aw mehˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o a moˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh laˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhꞈ shaˍ laꞈ lonˉ bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ hui ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ lonˉ, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ mawˬ leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Miˬ hiˆ miˬ paˆ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la chehˇ ve chi, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hkui awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ngaˬ hui nyi k'o, နည်းပညာခေတ် le, တိုးတက်ကြ uiˍ la mvuh la jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh awˬ hk'aw lo phone cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ ca g'a ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui phone yehˇ ve, ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ te ve, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma ma k'awꞈ piˇ hk'awꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le le. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon 10 pun teˇ pun awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ-oˬ le. Aˬ ma aˬ ma awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ hui shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'o ngaˬ hui maˇ k'awꞈ shiˍ le. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui hk'aˇ leh lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh kaꞈ, တရားမျှတစွာဖြင့် ဘုရားကို ပြန်ပေးဖို့ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ piˇ hk'awꞈ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ le loˍ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ justice teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ, nawˬ piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aw nyi leh awˬ hk'e teˇ pfuhˇ maˇ k'oˆ awˬ leuˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Caˬ hpu meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha kaꞈ shiˍ jaˇ leh, lehˬ bon hk'aw kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Hpeˆ liꞈ tehˆ liꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ kaꞈ te puiˉ jaˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, hk'a uˉ tcuhˍ lawˬ le, tawˇ paˉ lonˉ te leh paˉ a laˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ paˉ le, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh iˉ kaˆ lonˉ htoꞈ tuˬ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ haˉ gu leh hpaw-e hk'aˇ gu loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ a shu kaꞈ mawˇ g'awˆ keu ve naˉ le, chaw chi hpaw-e a yoˬ te a laˇ k'o le, kawˆ a laˇ k'o mawˇ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'awˆ doˆ miˬ maˇ shiˍ law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˍ daˇ teˇ maˬ ca te leh, kawˆ jaˇ leh hpaw-e tuˬ mawˇ g'awˬ g'awˆ doˆ ve chaw le, sheˉ lai jaˇ ve le, vaꞈ awˬ caˉ ve tuˬ yehˇ chehˇ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ shiˍ, sheˉ lai jaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ teˇ shiˍ, heuˆ gaˇ jaˇ leh oˇ ve aꞈ faˍ jaˇ leh, oˇ ve aꞈ g'awˆ pfuhˇ leh hpaw-e ve te ve oˇ hk'aˆ jaˇ gaˬ leh awˬ pi maˬ tcuhˉ pfuhˇ a law ceˇ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve, sheˉ lai jaˇ ve vaꞈ awˬ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ g'aˇ k'o awˬ g'uiˬ sho sho ka paˇ taw leh, shaˉ hk'aˆ k'oˍ lawˇ tcuhˉ pfuhˇ a law ceˇ. Chaw yaˇ chi kawˆ a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma g'a g'awˆ a tuˬ maˇ shiˍ law mehˍ le. Hk'e k'o Caˬ hpu kaꞈ hpaw-e loˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gu ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi G'uiˬsha ga laˇ puiˉ a, G'uiˬsha shiˍ a, G'uiˬsha nyi a k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ gu ce k'oˆ ma. Teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le, iˉ kaˆ chaw mvuhˇ yeˬ kaꞈ aˉ la, mvuhˇ haw kaꞈ aˉ meuˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ hk'aˇ a mawˬ dawˇ leh yawˇ k'ai chehˇ ve ceˇ, G'uiˬsha shiˍ a. Oˬ, shawˉ teˇ nyi gaˬ leh teˇ pawˆ tawˇ paˉ lonˉ k'awꞈ paˇ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha k'awꞈ gu mehˍ, mvuhˇ yeˬ taˍ laˬ chehˇ-aw mehˍ, iˉ kaˆ shaˍ teˇ shaˍ uiˍ taˆ la-oˬ mehˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ-a, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ-a, neˇ a yawˇ dehꞈ piˇ g'a ve le, teꞈ chiˉ faˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh k'ai k'awꞈ chehˇ ve ceˇ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ htiˇ g'aˇ hteꞈ gu leh hpaw-e ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu sheh ponˬ piˇ ve, a shaꞈ gaˬ ve pa taw leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ haꞈ jaˇ-oˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ sheh ponˬ piˇ ve, yawˇ maˇ hpaw-e chi k'ai chehˇ ve, Peˍtruˆ neˇ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve, ngaˬ kaꞈ k'ai chehˇ-a, hpaw-e tuˬ maˇ loˍ. Hk'e k'o, te te leh awˬ iˉ kaˆ chi uiˍ taˆ la-oˬ. A ciˉ kawˆ a laˇ cawˬ k'o nyi ma hk'aw, dawˇ haˍ laˇ ceˇ mehˍ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ leh le. Mawˇ ehˉ teˇ htiˆ hteˇ leh oˇ hk'e saˍ bawehˇ hk'oˆ k'ai ca teh-a ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la-oˬ. G'uiˬsha nawˬ shiˍ-a ve mehˍ, nawˬ mawˬ-a ve mehˍ, nawˬ haꞈ yonˍ-a ve mehˍ, ngaˬ k'ai k'awꞈ chehˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ tawˇ paˉ k'awꞈ paˉ la leh a shu chehˇ sheˍ le, a shu chehˇ sheˍ le k'oˆ leh haw loꞈ k'oˍ laˬ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, maˇ k'ai k'ai k'awꞈ juˇ-a ve, G'uiˬsha shiˍ-a, G'uiˬsha mawˬ-a. Iˉ kaˆ shaꞈ te shaꞈ uiˍ taˆ la ve hpu, oˇ saˍ bawehˇ hk'oˆ yuˬ taˍ ve mawˇ htiˇ ehˉ k'awꞈ yuˬ leh, cawˇ yehˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ huˉ-a ceˇ mehˍ teˇ pawˆ le. Teˇ pawˆ lehˬ a ciˉ k'awꞈ kawˆ-a laˇ, hehˉ yehˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ-e le le. Maˇ k'awꞈ hpaw-e, G'uiˬsha shiˍ-a, G'uiˬsha mawˬ-a. Caˬ poˍ viˉ liˇ teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve ceˇ. A shu chehˇ-a sheˍ le. Oˇ, caˬ hpu chehˇ-a law. Haˆ law haˆ law, aˉ caˆ hkeh hpehˇ ce-a laˇ. Haˆ gaˆ taˆ la. Teˇ hkui iˉ kaˆ uiˍ jaˇ nawˬ lonˉ shiˉ suh tuˬ ve yoˬ le. Maˇ laˬ, G'uiˬsha shiˍ-a, G'uiˬsha mawˬ-a, ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, maˇ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Te te leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh hto pehˍ sheˍ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo le suh leh nuˇ teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ leh Peˍtruˆ aꞈ mawˬ daꞈ ceˇ mehˍ. Peˍtruˆ mehˆ pfuhˍ te leh, yawˇ aꞈ nyi laˇ leh yawˇ kaꞈ mehˆ pfuhˍ k'awꞈ nyi leh, nawˬ htawˇ haˉ caˇ laˇ le chaw na piˇ ceˇ yaˇ. Yawˇ kaꞈ mehˆ pfuhˍ te leh, G'uiˬsha meh ka tiꞈ aˉ yeˬ law, ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'e caw caw haꞈ kaꞈ, yawˇ awˬ pon kanˉ hk'e caw caw te-a kaꞈ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ, oˬ, ngaˬ chi teˇ hkui suh leh chaw gaˬ laˇ-oˬ vaˬ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ kanˉ maˇ ve chi teˇ tcuhˉ nawˬ htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh Peˍtruˆ deˇ ve ceˇ. Chi teˇ tcuhˉ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ lawˬ ve chaw, yawˇ geh lawˬ hkawˉ ve chaw hkawˇ kaˇ leh, nawˬ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ tcuh ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le, teˇ naꞈ kaꞈ k'awꞈ paˉ-a sheˍ-aw, haˆ gu mawˇ nawˬ maˇ gu-e le, haw loꞈ k'oˍ hpehˇ peu-e nawˬ maˇ la-e le, caˬ poˍ viˉ liˇ k'awꞈ hpehˇ peu-e nawˬ maˇ la-e. Hk'e taw taw k'o nawˬ k'awꞈ la gaˇ jaˇ-oˬ ve dawˇ leh kuˬ hk'awꞈ-a ve yoˬ-e k'oˆ piˇ ceˇ le. G'uiˬsha meh maˇ nyi laˇ-oˬ law le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˬ hpu hk'e le yoˬ jaˇ yoˬ jaˇ k'oˆ leh tuˉ-e meuˇ-a ve teˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha awˬ to peu ce la leh nawˬ htaꞈ ca ga la tuˬ ve maˇ heˆ law. Laiˉ hpawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ga laˇ chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ g'awˬ lo ngaˬ liꞈ henˇ htaˇ, M.Div ca hpeꞈ htaˇ ngaˬ e naˍ jaˇ leh le, Htaiˇ miˬ lo naˆ tsuhˇ ca shiˍ gu-e ve, liꞈ k'awꞈ henˇ ve le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ le, hk'aˬ maw maw maˇ g'a chehˇ law le, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'awꞈ la ve, heˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh laiˉ kaˇ ciˇ leh a yehˉ laiˉ kaˇ hk'oˆ hiˉ ciˇ daꞈ leh le, buiˆ ciˇ daꞈ leh a yehˉ paˍ-e laˇ ve maˇ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui sheh lonˉ cho te leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Bon yehˬ k'ai tuˬ te ve maˇ gaˬ-oˬ. Oˇ ngaˬ awˬ chawˇ geh ca gaˇ haˉ ve le. Cuˇ yehˬ mvuh jaˇ ve ngaˇ htaiˍ lo, caˇ paˆ tiˇ paˆ leh hkui sheh lonˉ g'awˬ taˆ g'awˬ yaꞈ nuˇ awˬ shu maˇ k'ai sheˍ htaˇ teˇ naꞈ g'a taˆ-e ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ yuˬ caˍ laˇ ve, shu yaꞈ-e peuˬ htaˇ ngaˬ g'a yaꞈ la ve awˬ lawn k'o shu buiˆ baˬ la hkiˉ leh le, hkui sheh lonˉ chi hui pfuhˇ to-a ve, hkuiˉ nuˆ kaꞈ tcuhˉ maˇ g'a ve pa taw leh plastic co te leh hkuiˉ nuˆ shawˆ chehˇ leh hkuiˉ nuˆ plastic hpeh tsuhꞈ leh g'a tcuhˉ ve, yaꞈ yaꞈ taw lo hk'e htaˇ yaˇ miˇ haˉ law le. Yaꞈ taw jaˇ. Shu k'oꞈ-e htaˇ yehˉ k'awꞈ la ve, teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ henˇ k'awꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ htaiˍ ca k'awꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ pa k'awꞈ suh ve le G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Ngaˬ hui shaˍ lonˉ bon maˍ laˇ ve dawˇ nawˇ-a, shaˍ ma mvuhˇ raˬ nawˬ aˉ loꞈ lawꞈ yoˬ, nawˬ bon naˍ shoˍ. Teˇ pawˆ henˇ k'o, teˇ g'aˇ suh, nyiˇ pawˆ henˇ k'o nyiˇ g'aˇ suh le, G'uiˬsha mehˍ chi hk'e ve awˬ ceuˬ hpu tcuh laˇ ve law, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˉ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ taw shehˆ taw g'a hpuˇ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Dark day k'oˆ ve le, naˆ hoꞈ jaˇ, aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˇ hpehꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ, oˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ha lehˬ a nyi hk'aˇ suh te muiˬ te jaw ve hk'e ceh, ordinary day ပုံမှန်ပဲ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ taˉ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ mvuh kuiˬ awˬ gaˬ leh, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh biˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ taw cawˬ ceˇ. Chi ve k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ awˬ taw chi hk'e shehˆ taw g'a hpuˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve ceh tiˉ maˇ cawˬ law. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve tiˉ maˇ cawˬ law. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Chi hk'e ve သံသရာစက်ဝိုင်း hk'e le le, cawˬ law cawˬ law te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ kaˇ jaw, g'awˇ ma hpu chi awˬ hiˆ piˇ a k'o shaˍ uiˍ la ve k'oˆ law le. Hk'e k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve shaˍ g'a hpuˇ k'o leuˉ leh uiˍ la ve ceˇ, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le, shinˇ cehˆ la ve naˉ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh kuˬ hk'aˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui law nyi law na chehˇ tuˬ loˍ ve law le. Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha leh le yaw peu yaw hk'awꞈ yaw chehˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ ve law ce k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te kanˇ paˆ hk'e cawˬ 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 leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve le naˍ. Chi ve Roˉmaꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve pa taw, nyi ma zuhˬ chaweh te leh law chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpeꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ ehˉ 15 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yaˍkoˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ Laˍbaˍ geh lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ kaꞈ kanˉ te ve coˇ caˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, A maˇ heuˆ gaˇ le tehꞈ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ geh lo yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Raˍhkeˍlaˆ pehꞈ a tehꞈ lawˬ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Leˉaꞈ chi mehˆ shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve la, Liꞈ hpu hk'aw le. Raˍhkeˍlaˆ chi awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve ceˇ, daꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law, chaw chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te daꞈ ve law le. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ hpaˍ k'o chu peꞈ, teˇ hpaˍ k'o cawˇ nehˬ, teˇ hpaˍ k'o g'uiˇ leuˉ leuˉ e le, hpoꞈ teˇ teˇ naˉ maˇ shuˍ daꞈ naˉ G'uiˬsha te le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Hk'e k'o Raˍhkeˍlaˆ chi kaꞈ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ leh Yaˍkoˆ heuˆ gaˇ jaˇ pehꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te pehꞈ piˇ le. Hkehˉ caˇ peuˬ leh yaˇ miˇ le သမီး သတို့သမီး aꞈ neh ve, teˇ geh chehˇ teˇ geh zuhꞈ leh mvuhˇ htiˇ la leh hoꞈ, heuˆ gaˇ jaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ maˇ heˆ law vaˬ le a law. A ma pa taw leh ngaˬ heuˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ pehꞈ laˇ ve le, chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ le. Yawˇ aˉ shuˍ paˍ hk'ai k'oˆ le, Ngaˬ hui ve awˬ liˇ chi awˬ viˉ ma maˇ heuˆ sheˍ, awˬ nyi ma heuˆ maˇ na k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ le, nyi hk'aˇ g'a suh ve. Nawˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ k'o suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuˍ htehꞈ tuˬ, k'awꞈ pawˆ daꞈ k'o hk'aˬ ma k'ai le. 10 leh 4 hk'awꞈ htoˇ law ve law ve le, heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon chi maw maw law ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ca dawˇ nyi k'o, ca law tuˬ maˇ heˆ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ hk'a dehꞈ law leh heuˆ gaˇ jaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ hk'a g'a law yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ awˬ lawn g'aw nyi kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaw piˇ ve tawˇ, neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o nawˬ hui yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ. Neˉ hk'awꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu yaˇ paw ve ngaˬ hui yaˇ paw jaw chaw teˇ hpaˍ, 9 ha pa 10 ha pa pa g'uˇ peˬ hk'aw g'a pfuhˇ toˇ a ve le. Shaˍ laˇ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ k'o nawˬ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shinˉ laꞈ shawˍ awˬ lawn k'o a shaꞈ kaꞈ gaˬ awˬ mawˇ le. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kaꞈ ca nyi k'o hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh yaˇ paˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha law tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui law tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o lehˬ, awˬ suhˍ nyi law ve lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma kaꞈ maˇ zuhˬ le. Hpehꞈ haˆ haˆ hpehꞈ a ve haˆ haˆ awˬ suhˍ nyi tawˆ tcuh gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te caˇ kuiˬ awˬ kaꞈ, haˆ haˆ le, aˬ myaꞈ g'a gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi a ve hk'a biˇ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 2:2 awˬ hk'aw lo, haˉ pui baˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tcuh leh laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ ce. Awˬ yanˇ maw jaˇ tuˬ shawˍ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi law taˍ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ pa yaw piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ maˇ na ve pa taw, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ daꞈ la ve a pa maˇ g'a mawˬ aˉ-oˬ hehˉ. Teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e tiˉ k'oˆ mawˬ le. Taˇ haˍ chaw hkawˇ na, nawˬ daꞈ la ve a lehˬ a pa maˇ g'a mawˬ aˉ-oˬ hehˉ k'oˆ ve tawˇ cawˬ awˬ tehˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ law le. Awˬ pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ pa la leh daꞈ la ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ leh ve htaꞈ ma pa taw le. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ le, awˬ pa mawˬ gaˇ jaˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ g'a mawˬ aˉ. taˇ heꞈ maˇ g'a mawˬ aˉ le. Maˇ g'a mawˬ aˉ, awˬ hehˉ k'oˆ ve awˬ tehˬ maˇ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hu duˬ hu k'awꞈ le, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon le dawˇ nyi haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ shawˍ le. Leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ shawˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ peu kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ daꞈ la tuˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a tanˇ ve awˬ suhˍ hk'a biˇ sheˆ ve le. သမိုင်း le ชาติ history teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aw nyi nyi ရာဇဝင် mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ teˇ hpaˍ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ daꞈ la tuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ tanˇ ve le hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma g'a zuhˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkui tcuhˉ teh ve chi awˬ yanˇ g'a yuˬ ve law le. Laꞈ haˉ hpehꞈ gaˇ ve laꞈ haˉ maˇ g'a le. G'uiˬsha law sheˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, teˇ hkui law sheˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma zuhˬ chaweh te leh g'a law ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh laiˉ hpawˇ lo cawˬ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Peuˬ aˉ ve teˇ ha pa htaˇ ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Haˍbaˍkuˆ hk'aˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh aˉ na laˇ-oˬ ve le a, aˉ kaˇ laˇ-oˬ ve le a. Awˬ lawn k'o, liꞈ henˇ a ve chi awˬ, ngaˬ hui ma hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve pa taw leh, cuˇ yehˬ hpfuhˇ semester teˇ maˬ tiˉ teˇ hteun teˇ hkoˇ henˇ ve, ma hpfuhˇ awˇ chi teˇ shehˉ hk'e g'a keu law le. Teˇ pawˆ ca tiˉ shehˆ pawˆ g'a keu ve naˉ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve hpfuhˇ chi hk'e taw taw pawˇ ve le. Ngaˬ nawˬ kanˉ te tuˬ ve vaˬ, maˇ teˇ hk'e te haˍ tcuh laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon aꞈ yaꞈ nyi cuˇ yehˬ hpfuhˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a keu ve. Ngaˬ ca leuˆ maˇ g'a leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve ngaˬ BTh taˍ henˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a tiꞈ liꞈ hpu henˇ ve teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ e ceˇ caoˬ hpehꞈ ve Mother Church Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'aw le le ga laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui hu tawˆ a ve nawˬ hui ve ceˇ caoˬ yaˇ, nawˬ hui ve shaˍ ma chiˆ yaˇ le. Hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ chehˇ ve, nawˬ hui g'a ga kaˍ laˇ chehˇ ve bon aꞈ pa taw leh hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e k'awꞈ caˉ leh teˇ htaiˍ k'awꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ le, G'uiˬsha chi awˬ maˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ law. Le awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ hpawˇ cawˬ leh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpawˇ le le lo ga laˇ ve pa taw leh hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ maˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve haˍ ve chi teˇ yanˇ tiˉ k'o lehˬ, oˉ k'oˍ naˍ ve yoˬ le. Shu ve mvuhˇmiˬ ve cuˇ yehˬ hpfuhˇ maˇ taˆ ponˬ maˍ tiˉ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hpu awˬ hpfuhˇ pawˇ ve pa taw leh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te yaˍ ve pa taw leh, teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o gaˬ la ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ k'o, law sheˍ le G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ aˉ ve G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ sheˍ leh nawˬ leuˇ e puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ maˇ leuˇ ceˇ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ a ve ceˇ. Nawˬ oˇ hk'e htaˇ lawˬ aˉ ve, oˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ leh maˇ keunˍ sheˍ leh chi teˇ hkui piˇ laˇ ve, leuˬ nehˇ leuˬ leuˬ nehˇ maˇ lawˬ aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi maˇ leuˇ ceˇ, nawˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh shaˍ lonˉ g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ kawˆ jaˇ le, G'uiˬsha cheuˬ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw leh le, po htoˇ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, ka naˉ ehˉ 17 tehꞈ awˬ hawˉ awˬ leh hk'a gaˬ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˆ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ Saˍloˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˇ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tuˬ te laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ gawˇ leh chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ law sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo law a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, hk'aˬ ma haꞈ kuiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha taˇ yonˍ yaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve chaw, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ tawˍ laꞈ k'uˉ nawꞈ la la, g'uiˇ chehˇ kaꞈ maˇ heuˬ, yaꞈ k'aw juˇ chehˇ kaꞈ g'a maˇ nuˇ ceˇ. Chi hk'e le ve awˬ bon g'a gaˇ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ mvuh g'a ve chaw nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh te leh ngaˬ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a veuˬ le. G'a na g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, မြို့နယ် Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. November ha pa ve 27 oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ la peuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aꞈ kehˉ leh leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ le hk'a hpawnˬ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 236 maˬ htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 236, g'a nuˇ paˍ-oˬ. Awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. 236, chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ bon shiˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ k'o, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a chiˇ mvuh taˉ leh ha lehˬ ha k'a bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ sheˍ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ leh chaw yaˇ ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon te laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.